Siamna, ahihkeileh hat thakthaknate, thathakte nangman piak behlap dingin na panpihna ka ngetsak ahi. Na vualzawlna simseng lou ka muhte uh ziak kipahthu gen in a, tuni a program chu na min thupina ding leh lohching taka na hon zatpih ziak kipahthu gen in a, na khut siangthou tawh kikepsak kawm un a, inn lam hong pai ding, kikhen ding ka paina chih ua Toupa na ompihna, gari tungte, ahihkeileh khia pai dingte, inn lungte damtaka tung chiat thei ding ka vekpi un hon makaih in chi'n na khut siangthou kikemsak in, na vualzawlna ka muhte uh ziak kipahthu gen in, Nazareth Jesu Khrist na min in na kiang ka hong thum ahi. Kipak e, Siamsin pawlpi dam sawm. Hello, hello. Siam.